Domingu Resureisaun selebra Jesus nia moris-hi'as husi mate, lori esperansa foun ba ema hotu. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva hateten ida-ne'e iha ninia omilia iha Páskua, Domingu Resureisaun, loron 5 fulan Abríl tinan 2026, iha Parókia Imaculada Conceição Virgem Santa Maria, Vila Verde, Dili. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili ne'e hateten, destinu finál ba moris saran an la'ós mate, maibé entrada ba vida eterna. Hafoin selebra Jesus nia paixaun i silénsiu rate nian, naroman Páskua nian fó roman no ksolok ho esperansa. Rate ne'ebé mamuk sai sinál promesa ne'ebé loos ho metin ba nafatin. Pasajen ida-ne'e hanorin ema hotu katak resureisaun mak Maromak nia sasin obra ba salvasaun nian. A solenidade do Senhor, Domingo da Páscoa. Ksolok ida boot hotu ba ita sarani, tanba ita hein hodi halo penitênsia, karidade no orasaun. Ohin, ita ksolok tanba Páskua. Ohin, Santa Igreja selebra Resureisaun do Senhor. Sentru, fuan sarani sira-nian. Sentru fiar sarani ne'e hetan iha ne'e. No iha ne'e, Maromak kumpre nia planu salvasaun nian. Komemora tiha Jesus nia paixaun no silénsiu rate nian. Naroman Páskua nian labina no ksolok ho esperansa. Ida-ne'e mak loron ne'ebé mate konkista tiha ona ho Jesus nia moris-hi'as. Rate ne'ebé mamuk sai fali sinál nia promesa ne'ebé loos no metin ba nafatin. Atos dos Apóstolos. Kuandu vai ba ita kona-ba Jesus nia resureisaun. Nia ko'alia kona-ba Jesus nia moris, nia mate, no nia resureisaun, hanesan Maromak nia sasin, nia obra salvasaun nian. Pedro hakarak ita hatene sira-ne'ebé fiar iha Jesus, sei hetan perdoa ba sira sala. Resureisaun ne'e mai ba ema hotu. No husu de'it ita-nia fiar no ita-nia resposta. Salmista konvida ita atu hananu hodi agradese Maromak. Basá ba nia de'it mak bele transforma rejeisaun sira ba vitória, terus ba ksolok. Paulo konvida ita atu foti ita-nia neon ba buat lalehan nian, basá Kristu nia moris-hi'as agora halo ita-nia moris abut metin iha nia. Pasajen ida-ne'e hanorin ita katak resureisaun la'ós buat ida ne'ebé ita selebra, maibé moris. Ne'e duni ita selebra Páskua, Páskua ne'e la'ós selebrasaun ida, maibé ne'e vida, moris. Muda ita-nia prioridade sira, ita-nia valór, no ita-nia diresaun. Tanba sá mak loron ne'e importante tebes ba ita sarani? Tanba loron ne'e boot liu loron hotu-hotu. Ita bele dehan saida mak úniku tebes ho Jesus Nazaré. Mai ita bá deskobre hamutuk iha loron kmanek ida-ne'e. Ema ne'ebé la'ós katóliku dala ruma, dala ruma mós ita sarani balun, ita koñese Jesus. Sira hatene Jesus hanesan ema sábiu, matenek ida, ema justu, ema loos, ida ne'ebé haklaken mensajen pás, domin. Maibé Paulo iha prizaun, fó sasin kona-ba Jesus Nazaré, ema moris. Ba judeu sira, Jesus mate, maibé ba Paulo lae, nia moris. Ema balun konkorda Jesus ne'e husik hela mensajen ne'ebé furak. Bem-aventuranças ne'ebé nia haklaken susar atu halo tuir. Hadomi hanesan nia hadomi. To'o saran nia moris. Ho liafuan ida-ne'e hotu, Jesus merese admirasaun boot ida. Jesus nia moris husik hela mensajen saida ba mundu ohin loron nian? Maski entre sarani katólika balun hanoin kona-ba Jesus nia doutrina, Nia proposta morál no ko'alia no buat seluk la importa. Buat ne'ebé esensiál no sentru fiar sarani mak ida-ne'e: Jesus ne'e moris ka mate? Ohin, ita rona liafuan ne'ebé repete iha Evanjellu badak ne'ebé foin ita rona. São João repete ba dala hitu liafuan rate. Ohin ita rona liafuan rate ne'e repete ba dala hitu. Ida-ne'e preokupa ita uitoan. No ita presiza fó resposta ida ba rate. Ita-nia sentidu moris ne'e só iha wainhira ita hatene haree iha Jesus Nazaré, ema moris ida. Se nia mós mate, moris ne'e la iha tan sentidu ida. Ita-nia destinu moris mak mate. Nune'e, ita mós bele husu ba ita-nia an: Vale a pena mai ha'u atu moris, se ha'u moris atu mate tiha de'it? Evanjellu ohin aprezenta mai ita figura tolu. Ema na'in-tolu. Ema na'in-tolu ne'e bele reprezenta ita ida-idak, ita-nia fiar. Ida, feto ida naran Madalena. Pedro, daruak ninia Pedro, no ida tan eskolante ida ne'ebé nia naran la temi. Ema na'in-tolu ne'e hotu sasin buat ne'ebé hanesan. Sira haree rate mamuk. Fatuk ne'ebé taka hela rate hasai tiha husi ne'ebá. Pergunta ne'ebé ita mós husu wainhira ita iha rate ida nia oin. Ema na'in-tolu perante realidade ida, maibé fó resposta tolu ne'ebé la hanesan. Reasaun tolu ne'e, ha'u bele kompara ha'u-nia an ho ida ne'ebé loos. Ha'u ho feto ida Maria Madalena, wainhira haree fatuk ne'e, nia husu: Sé mak hasai tiha fatuk ne'e? Madalena la iha tan esperansa. Nia la haree liu buat ne'e ho fiar. Sé mak bele kompara ho Maria? Ida ne'ebé haree rate mamuk, hotu ona. La presiza tan atu verifika. Buat hotu, hotu ona. Entaun iha rate nia oin, ita hela ho saida? Triste, lakon, laran susar, matan-been, tanba hanoin la iha tan futuru. Ema hirak ne'e só fiar buat ne'ebé haree, liu ne'e la preokupa. Maibé iha parte seluk ita haree Pedro. Pedro haree buat ne'ebé Maria Madalena mós haree. Nia la komprende buat hotu. Maibé nia buka resposta. Nia buka hanoin kona-ba buat ruma ne'ebé akontese. Nia haree hena sira-ne'e lulun hamutuk iha fatin ida. Nia labele komprende oinsá na'ok-teen ida ne'ebé na'ok tiha Jesus nia isin mate. No la falun ho buat ida. Sé mak bele kompara ho Pedro? Ha'u bele dehan, ida ne'ebé iha realidade ida-ne'e hanoin mós katak iha rate nia kotuk, karik iha moris ruma. Sira ne'ebé la ta'uk atu reflete kona-ba realidade ida-ne'e. Hahú hanoin, personajen daruak hahú pasu ida tan. Personajen datoluk ninian, eskolante ida ne'ebé nia naran la temi. Nia hahú atu fiar. Nia mós hahú hanoin karik iha hanoin Jesus moris. Eskolante hahú reflete, nia haree no fiar. Nia hanoin mós katak Kristu moris. Personajen tolu ne'e konvida ita atu dehan: Ami haree Mesias. Jesus Nazaré ne'e ema moris ida. Maria Madalena iha ninia komunidade kristaun, ema koñese nia didi'ak. Feto ne'ebé tuir Jesus, no Jesus hasai demóniu hitu husi nia. Maria Madalena, la'ós Maria Betánia ka feto sala-na'in. Nia mak Jesus hasai demóniu hitu husi nia. Númeru hitu, númeru perfeitu, númeru boot. Katak Maria Madalena, ida ne'ebé moras boot. Maria sente tebes domin boot ne'ebé Jesus iha ba nia. Hadomi tebes Jesus, tanba simu di'ak wa'in husi Jesus. Wainhira Jesus mate iha Kalváriu, nia iha ne'ebá. Wainhira José Arimateia lakohi halo Jesus, nia iha ne'ebá. Tan ne'e, São João rekoñese Maria Madalena dadeer-saan nakukun lalais ba rate. Sei nakukun nia ba rate. Maria iha dadeer nakukun ba rate hatudu saida? Ansi. Lalais hakarak ba rate, maski rai sei nakukun. Nia ansi no nakukun. Nakukun ne'e símbolu ida reál. Hatudu nakukun interiór ida ne'ebé sei iha Madalena nia fuan. Nia halo pergunta boot ida-ne'e: Oinsá ema santu ida hanesan Kristu, ema loos, Jesus Nazaré, bele mate hanesan ne'e? Iha dadeer Páskua, nakukun ne'e hahú lakon daudaun. La'ós de'it nakukun kalan nian, maibé nakukun ne'ebé iha Maria Madalena nia fuan. Tanbasá iha mudansa ida lalais hanesan ne'e? Tanba Maria Madalena, ema ne'ebé buka, ema ne'ebé sente, ema ne'ebé simu Jesus nia domin boot tebes ba nia. Ida ne'ebé hadomi Jesus labele moris iha auzénsia ida-ne'e. Sein Jesus, la iha tan sentidu ida ba nia moris. Entaun Madalena símbolu saida mai ita? Ema ne'ebé hadomi tebes ho Jesus, domin ida-ne'e, domin ne'ebé envolve nia an totál ba Maromak no maluk sira. Madalena la'ós ema ida ne'ebé admiradora Jesus ninian, maibé ema ida ne'ebé hadomi tebes Jesus. Madalena hakarak verifika, verifika fatuk ne'ebé hasai husi rate. Haree tiha nia halai kedas ba fó-hatene ba eskolante sira. Ema hasai tiha ona nia isin. Ne'e hatudu, iha momentu hirak ne'ebé nakukun no dezesperasaun nian, buka atu partilla ho maun-alin sira, maluk doben sira. Mensajen ida mai ita katak Jesus nia domin labele moris iha maneira individuál. Katak Páskua la lori ita atu hakiak ita-nia mundu mesak-mesak. Kristu ninia moris, ninia domin, tenke hatene lori ita atu moris hamutuk hanesan maun-alin. Entaun Páskua, konvite ida ba ita. Portantu, resureisaun, revolusaun espirituál, resureisaun perdua no hahú fali fiar ho esperansa ba futuru. Reportajen Epifania de Carvalho, Letícia de Jesus, Televizaun Timor Post.